ครับสวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับเข้ามารับฟังการแถลงผลประกอบการไตรมาส1ปี2560นะครับวันนี้ทางบริษัทได้รับเกียรติจากทางท่านผู้บริหารด้วยกัน3ท่านนะครับท่านที่1ครับคุณธีรพลเกียรติสุรนนท์ครับผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจ BJC 2ครับท่านที่2ครับคุณสุภกิจอัศวชัยครับผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัทครับท่านที่3ครับคุณรามีปิไรแนนครับผู้อำนวยการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ครับครับและผมธนพรเตชะวิวัฒน์ครับนักลงทุนสัมพันธ์ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอเข้าสู่สไลด์นะครับครับผมจะขอเริ่มด้วยตัวไฮไลท์ของ Financial Performance ก่อนละกันนะครับด้านการเงินนะครับโดยในไตรมาส1ปี2017นี้เองเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่ทางกลุ่มบริษัทมีผลประกอบการที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเนื่องจากผลประกอบการตัวของกลุ่มสินค้าและบริการทางด้านเวชภัณฑ์และเทคนิคมียอดขายที่ดีขึ้นครับรวมถึงตัวของกลุ่มธุรกิจ BIGC เองก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นจากการรวมงบการเงินเต็มไตรมาสเป็นไตรมาสแรกในปี2017ครับในส่วนของด้านการดำเนินงานครับในณปัจจุบันนี้กลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องมีการกำลังสร้างเตาแก้วใหม่ชื่อว่าสระบุรี4และสระบุรี5อีก2เตาเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตของกลุ่มแก้วครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นไปตามไทม์ไลน์ที่กำหนดครับผมในส่วนของกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคเองก็มีการออกสินค้าใหม่มามากมายหลากหลายรวมถึงมีการรีลอนช์ตัวแพคเกจจิ้งใหม่ออกมาเพื่อให้มีความน่ารับประทานมากขึ้นรวมถึงทางบริษัทได้มีการเปลี่ยนแปลงตัว Ambassador ในการพรีเซนเตอร์ของกลุ่มสินค้าครับก็อย่างมีตัวของ Testo แล้วก็ตัวของ Party Dairy Yogurt นะครับในส่วนของกลุ่มธุรกิจ BIGC เองก็เป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่ทางกลุ่มมีการเน้นโฟกัสในเรื่องของกลุ่ม Fresh Food แล้วก็ Non Food เพิ่มมากขึ้นรวมถึงมีการปรับปรุง Assortment ของตัวสินค้าที่ขายในกลุ่มของธุรกิจ Mini BIGC เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นครับแล้วนอกจากนี้ก็ในส่วนของ Synergy ระหว่าง BIGC กับ BJC เองก็ทางกลุ่มก็คอนเฟิร์ม Target 1 ใน 3 ของ 1.7 พันล้าน EBITDA ในปีนี้ครับผมถ้าเรามาดูในส่วนของภาพรวมผลประกอบการจากกราฟจะเห็นได้ว่าในไตรมาส1ปี2017นี่เองเราปิดยอดขายอยู่ที่ 35,677 ล้านบาทครับหรือเติบโตขึ้นประมาณ112%เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มธุรกิจ BIGC เนื่องจากมีการรวมงบการเงินเต็มไตรมาสเป็นปีแรกครับผมในส่วนของกราฟด้านขวามือส่วนของกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับโดยในไตรมาส1ปิดอยู่ที่965ล้านบาทเติบโตขึ้นที่ประมาณ 92% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากกำไรที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มธุรกิจ BIGC แล้วก็กลุ่มธุรกิจTechnical Supply Chain แล้วก็เวชภัณฑ์และเทคนิคครับผมถ้าเรามาดูผลประกอบการทางด้านยอดขายและกำไรสุทธิโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มธุรกิจครับจะพบว่าในไตรมาส1ปี2017ยอดขายปิดอยู่ที่ 35,677 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นประมาณ 29,60 ล้านบาทโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มขนมกลุ่มเวชภัณฑ์และเทคนิคแล้วก็สาเหตุหลักเกิดจากกลุ่มธุรกิจ BIGC ครับที่เพิ่มขึ้นเข้ามาประมาณ 29,81 ล้านครับในกราฟด้านล่างเป็นกำไรสุทธิของแต่ละกลุ่มธุรกิจครับโดยในภาพรวมในไตรมาส1ปี2017นี่เองกำไรสุทธิปิดอยู่ที่965ล้านบาทเพิ่มขึ้นที่463ล้านบาทหรือคิดเป็นประมาณ 92% ครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิครวมถึงกลุ่มธุรกิจ BIGC อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นครับถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรขั้นต้นและ EBITDA ของกลุ่มธุรกิจ BJC และ BIGC เองโดยกราฟด้านซ้ายบนภาพแรกจะเห็นว่าในไตรมาส1ปี2017นี่เองกำไรขั้นต้นปิดอยู่ที่ 2,629 ล้านบาทครับเติบโตขึ้นจากปีก่อนที่ 2,490 ล้านบาทครับรวมถึงอัตรากำไรขั้นต้นก็เพิ่มสูงเช่นเดียวกันปิดอยู่ที่ 23.7% ครับในกราฟขวามือด้านบน EBITDA ของบริษัท BJC นะครับในควอเตอร์1ปิดอยู่ที่ 1,649 ล้านบาทครับเติบโตจากปีก่อนที่ 1,444 ล้านบาทครับในกราฟด้านล่างซ้ายครับเป็นอัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจ BIGC ครับโดยในไตรมาส1นี่เองปิดอยู่ที่ 3,961 ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 3,889 ล้านบาทครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นค่อนข้างมีนัยสำคัญอยู่ที่ 16.1% ในไตรมาสนี้เนื่องจากทางบริษัท BIGC เองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์การขายสินค้าที่ยกเลิกขายสินค้าที่ไม่มีกำไรครับก็ชี้เห็นว่าบริษัทมาถูก direction แล้วก็ส่งผลต่อกับอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นครับในกราฟด้านขวาล่างก็เป็น EBITDA ของกลุ่มธุรกิจ Pixie ครับโดยในไตรมาส1ปิดอยู่ที่ 2,911 ล้านบาทครับค่อนข้างคงที่เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนที่ประมาณ 2,970 ล้านบาทครับถ้าเรามาดูในภาพรวมของ performance breakdown ของกลุ่มธุรกิจในเครือ BJC นี่เองครับจะเห็นได้ว่าในควอเตอร์1ปี2017นี่เองกลุ่มธุรกิจ BIGC เนี่ยจะเป็นสัดส่วนใหญ่ปิดยอดขายปิดอยู่ที่ประมาณ 68% ครับลงมาก็คือกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องอยู่ที่ 14% ครับถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธิกราฟด้านซ้ายล่างครับกลุ่มธุรกิจ BIGC ก็ยังเป็นสัดส่วนหลักก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันก็คือจะมีอยู่ที่ประมาณ 63% ครับลงมาคือกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องอยู่ที่ 22% ครับในส่วนของ capital structure ครับในณสิ้นไตรมาส1ปี2017นี่เองเรามีหนี้สินสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 1.3 เท่าครับซึ่งยังไม่เกินในส่วนของ covenant ที่2เท่าครับโดยในต้นปีช่วงไตรมาสแรกนี่เองเราทางบริษัทได้มีการออกหุ้นกู้ใหม่อยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านบาทครับผมโดยถ้าเกิดเรามองในกราฟด้านสีชมพูครับตอนนี้ณสิ้นไตรมาส1นี่เองเรามีหนี้สินอยู่ที่ประมาณ 150,000 ล้านบาทครับโดยในจำนวน 122,000 ล้านบาทนี่เองเราได้ convert ไปเป็นตัวหุ้นกู้หมดแล้วณปัจจุบันเรามี average cost อยู่ที่ 3.04% ครับถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของผลการดำเนินงานตามกลุ่มธุรกิจในกลุ่มธุรกิจแรกก็คือกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องครับโดยจะสังเกตได้ว่าในไตรมาส1ปี2017นี่เองยอดขายกลุ่มธุรกิจแก้วและกระป๋องเนี่ยปิดอยู่ที่ 4,708 ล้านบาทครับลดลงเล็กน้อยที่ประมาณ 1% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วที่ลดลงเนื่องจากทางบริษัทมีการปิดเตาเพื่อซ่อมบำรุงตามระยะเวลาที่กำหนดครับส่งผลให้ในไตรมาส1เนี่ยยอดขายของกลุ่มแก้วลดลงเล็กน้อยแต่ในทางกับการกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์กระป๋องก็ยังเติบโตได้อย่างดีเยี่ยมครับแต่ถ้าเรามาดูในส่วนของ gross profit margin นี่เองก็มีอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นโดยในไตรมาสแรกเนี่ยปิดอยู่ที่ 20.5% เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 19.1% โดยสาเหตุหลักเกิดจากวัตถุดิบทางการผลิตของกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์กระป๋องมีราคาที่ลดลงครับแล้วก็ทางบริษัทมีการวางแผนการซื้อ raw material ล่วงหน้ารวมถึงมีการทำ FX ล่วงหน้าส่งผลให้โดยภาพรวมแล้ว gross profit เพิ่มมากขึ้นครับถ้าเรามาดูในส่วนของ net profit ทางด้านขวามืออัตรากำไรสุทธิและกำไรสุทธิจะเห็นว่ากำไรสุทธิลดลงประมาณ 5% เมื่อไปเทียบกับปีก่อนโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายที่ลดลงจากกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วที่ได้กล่าวข้างต้นรวมถึงกำไรสุทธิที่ลดลงจากกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วในประเทศเวียดนามและมาเลเซียครับเนื่องจากมีการชะลอตัวของความต้องการในประเทศส่งผลให้ในภาพรวมลดลงเล็กน้อยที่ 5% ครับถัดไปเป็นผลประกอบการของกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคครับยอดขายในไตรมาส1ปี2017ปิดอยู่ที่ 4,243 ล้านบาทเติบโตเพิ่มสูงกว่าปีที่แล้วประมาณที่ 3% ครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากทางบริษัทมีการออกสินค้าใหม่อย่างที่กล่าวไปข้างต้นคือกลุ่มธุรกิจของตัว Testo แล้วก็ตัว Party Dairy ครับถ้าเรามาดูในส่วนของ EBIT และ Net Profit จะเพราะว่ามีอัตราลดลงเนื่องจากทางบริษัทมีการลงทุนมีค่าใช้จ่ายในการขายที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ในภาพรวมลดลงเล็กน้อยครับถัดไปเป็นกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคครับยอดขายในไตรมาส1ปิดอยู่ที่ 1,912 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ประมาณ 11% ครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากทั้ง2ธุรกิจครับโดยในกลุ่มธุรกิจยาเนี่ยมีทางบริษัทมีการขายยาเกี่ยวกับโรคเลือดมะเร็งยารักษาโรคไตรวมถึงเครื่องมือตรวจวัดรังสีที่เพิ่มมากขึ้นครับในส่วนของกลุ่มธุรกิจทางเทคนิคครับธุรกิจโครงสร้างเหล็กชุบสังกะสีก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้โดยภาพรวมเราเนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้นเนื่องจากเราได้ออเดอร์จาก EGAT เข้ามาเต็มปีในปีนี้ครับรวมถึงเรามีแบ็คล็อกที่ยังคงค้างอยู่ครับในส่วนของภาพ EBIT และกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับเนื่องจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึง
มีการจัดการค่าใช้จ่ายในบริษัทที่ดีขึ้นด้วยครับถัดไปเป็นภาพของกลุ่มธุรกิจ BIGC ครับแต่นี้เป็นของกลุ่ม BIGC Standalone นะครับไม่ได้เอามาคอนโซลในงบของ BJC จะเพราะว่าในไตรมาส1นี่เองยอดขายปิดอยู่ที่ 24,561 ล้านบาทลดลงที่ประมาณ 16.5% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนโดยสาเหตุที่ยอดขายลดลงนี่เองก็คือบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นเรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าเราดูในส่วนของ gross profit margin กลับเพิ่มสูงขึ้นที่ 16.1% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนในส่วนของ EBIT และ EBIT margin ลดลงเล็กน้อยเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายทางด้านเรื่องคนเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากบริษัทมีการเน้นในเรื่องของการเทรนนิ่งการดูแลพนักงานที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในส่วนของ personal expense เพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยครับแต่ถ้ามาดูในกราฟด้านขวามือส่วนของกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นปิดอยู่ที่ 1,572 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ประมาณ 4.3% ครับเนื่องจากบริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นต้นทุนทางการเงินที่ลดลงรวมถึงอัตราภาษีที่ลดลงด้วยครับ Okay, thank you, Kun Keng. If we talk shortly about our Pixie delisting before going to operations. So on 12th of May, our board of directors passed a resolution to call for EGM for the shareholders to consider the delisting of Pixie from Stock Exchange of Thailand in order to resolve the current incompliance with the free float requirements and hence avoid the additional fees that are resulting from this incompliance. The tender offer price for the remaining free float of shares that our board is proposing is 225 baht per share, with the potential total transaction amount of about 3.8 billion baht. The EGM of shareholders to vote for this proposal is going to be held on 16th of June. And then if you look at the operations of our different supply chains, in glass packaging, our construction to add capacity in Thailand is continuing. So actually for our Sarapuri 4 furnace, we have now completed the construction and the furnace is going to be fired up next quarter in Q3 and it's going to be commercialized in Q4. This furnace, when commercialized, will add 300 tons per day to our capacity in Thailand, which currently is 2,735 tons per day. Construction work for Sarapuri 5 is also progressing on schedule, and that's targeted to be commercialized in Q2 next year. This furnace will add 400 tons per day to our Thailand capacity. Both of these furnaces, the capacity is already allocated. Once we open these, it will help us to better utilize our furnaces to have less job changes, so to have more effective operations. It also allows us to stop importing glass from China and Turkey, which we currently have had to do. In consumer supply chain, we have had active first quarter. So for example, we relaunched our Testo potato chips in Q1 with the new brand ambassador, new tastes, new packaging. In Party Dairy, we also introduced new brand presenter and strengthened the brand proposition and launched new flavors also. We have also some other food side product launches during the quarter, such as Doso Baby Bite, new flavor, Plern Pla Samrot flavor, and Cocoa Dutch Choice 450 gram packaging. In non-food, in soaps, in Parrot, we launched the new Parrot Botanicals Cool soap in bar soaps and also in the liquid soap, and the Parrot Gold liquid soap. Generally, the competition situation in personal care has been quite intensive, and as Kun Keng probably mentioned, as one reason why the advertising and marketing expenses were increasing during the first quarter. Also in the tissue papers, we launched the new Silk Extra soft jumbo paper during the quarter.
Then on the Pixie side, on the synergies, we are confirming our synergy targets. So the original synergy target we had was 1.7 billion baht EBITDA level synergies in year 3, so in 2019, and 1/3 captured this year. So that's our target still. Here are some of the updates on these key areas where we foresee the synergies. So if we start from the largest area, the logistic operations, majority of logistic synergies is going to come in 2019 when the contracts of 2 DCs that Pixie is currently outsourcing are expiring. But meanwhile, we have been doing various things to capture other synergies from logistics. For example, now in 3 weeks ago, we started construction of new mini Pixie DC, which will be able to support our ramped up expansion in mini Pixie store format. Our current this year's expansion is somewhat constrained by the DC capacity, as our current DC can handle around 600 stores. Once finished, the new DC will take the total capacity up to 1,700 stores. We even have an option to ramp it up to over 2,000 stores, so that will be able to support our expansion. The location of this new DC is right next door from our old DC, so it's in the Thanyapuri in Rangsit, Klong 6. We own and operate the DC there. We have a big land we are going to build on the right next door. In IT and back office infrastructure, we are currently continuing the work to roll Pixie's IT system into BJC's other retail outlets and also Mega Market in Vietnam. We are on schedule to complete this work in Q4. So the IT synergy should really kick in next year. But we want to make absolutely certain that everything is working smoothly before we do the transition. Leveraging the back office resources now in Q1, for example, Pixie's procurement team is now also buying for BJC for non-merchandise purchases. So we are leveraging our resources. Combining purchasing power and optimize the retail operations. In Q1, Pixie and Mega Market Vietnam, our merchandising teams went together to fairs to, for example, to talk with the suppliers. So we are trying to do more joint buying in non-food merchandise with Mega Market Vietnam. We are also now leveraging Pixie's Udon Thani store network to supply the endpoint convenience stores in Laos, taking advantage of Pixie volumes. Then the private labels and manufacturing capability of BJC. We have various products in pipeline now in different stages of development under BJC for Pixie. From the specialties divisions, they have 23 food SKUs under development in Q1. They finished 2 SKUs for the batter mix and seasoning for fried chicken. Also, the other parts of BJC, we have various SKUs, so altogether will be closer to 100 SKUs that are in development. And as we mentioned, our Pixie's private label, we are much more focused on private label now. In our 5-year plan, we are targeting to reach 15% sales contribution from private label, so in 2021, whereas in Q1, our private label contribution was 6.9%. Then on our non-food, as many of you may have known, past few years have been quite difficult in non-food in Pixie. And in the past, it used to be the track for our same-store sales growth. We have been doing a lot of work updating our non-food offer in home line and currently doing in hard line. So the electronics home line for Pixie is the home decorations, the furnitures, the towels, the bed sheets, sporting goods, toys. In Q1, our relatively new VP who is looking after this, he have been completely revamped for example, the towel sections and the home decoration section, try to make the offer more relevant to our customers.
and we have seen some good initial results. We saw it already in Q1. We saw the non-food picking up. So if our total same-store sales growth was -20 in Q1, our food same-store sales growth was in a negative, mid-single-digit negative. And in fact, in Homeline, we have been already positive in April. We are working much more with our suppliers. We listen to our suppliers also, what they have to say about assortment and being more relevant. We are also leveraging much more of the data we are getting from EYC, which is our data mining provider for the Big Card loyalty program. So we know which categories or items matter for our customers. And as I mentioned now in Q2, we are going to do this similar things in our hardline assortment. In fresh food, we have been continuing the investment in fresh food since July last year. So we have everyday low price on key items, so very good price in our stores. We are also developing some key categories in our fresh food, for example, the Delica, ready-to-eat, and bakery offer. The ready-to-eat here, we mean the ready-to-eat at the hypermarket. So this is not the ready-to-eat we have in mini Pixie convenience stores. These are the meals prepared at the back of the store at the hypermarkets. And we have been changing our communications. Like here, you can see one of our recent advertisements on the ready-to-eat as we try to educate the customers about our comprehensive range and good prices. We have had also some quite innovative new initiatives. Like, for example, a few weeks ago, we had the fruit fair in Pixie Ratchadam River. You paid 399 baht and you had certain amount of time where you could eat as much fruits as you could. We also have more cooking shows and food fairs in our stores. And the fresh food the progress has been good. So in Q1, our fresh food same-store sales growth was 2.3% positive. In April, it actually picked up. It was 3.2%. In Mini Pixie, we continue our work with the format. In Q1, we divided our Mini Pixie stores into 6 clusters. So depending which cluster the store belongs, there may be some differences in the assortment inside the store. For example, if the store would be gasoline station store, we would be focusing more on the beverages and snacks. We continue developing our ready-to-eat offer. In Q1, we launched over 20 new ready-to-eat SKUs. At the end of Q1, we have now 207 ready-to-eat SKUs, and sales contribution from these ready-to-eat SKUs was 5% in Q1. So that has been increasing. And we are continuously adding new items. So in Q2, we now have 30 SKUs in pipeline to be added. Also, as a part of synergies with BJC, we have been rolling additional services or types of items to our Mini Pixie stores. For example, from Pak Soong coffee, we have now 36 Mini Pixie stores with the fresh coffee. We have few stores with the fountain drink, soft serve ice cream, and slush ice that also BJC specialty division developed us. And going forward, we have plans to roll it to a lot of stores. On expansion, we maintain our expansion targets for this year. So it's 9 hypermarkets, 2 Pixie markets, and 200 Mini Pixie stores. In Q1, we did not open any large stores yet, as the store openings are more back-end loaded. We have opened 1 Pixie market in May, and we have 1 hypermarket opening in June. So 2 stores will be added in Q2. In Mini Pixies also, it's more back-end loaded. So in Q1, we opened 11 Mini Pixie stores, but already in April, we had ramped up the expansion. So April, we opened 12 Mini Pixies. Renovation targets also remain the same as we gave at the beginning of year. So 8 extension renovations, 4 right-sizing renovations, and 42 store improvement renovations.
On the early May, on 9th of May, our Pixie Supercenter Pattani suffered from the car bomb, but we were able to partially reopen the store already on the 18th, and we have the comprehensive insurance policy for the property damage and business interruption loss. Some other recent developments. In Q1, we signed a MOU with Thailand Post to explore possible joint activities in following areas such as online order deliveries across the borders, potential post office openings at Pixie store, also opening automatic parcel lockers at Pixie stores, and also potentially having mini Pixie stores at the post offices, and any other joint opportunities that we can find together. In the Pixie organization, we restructured our organization to introduce the hub concept. So now we have a hub director that is looking after all the formats inside the hub. We have 10 hubs throughout the country. So now there's not different. It's the same director looking after the hypermarket or the mini Pixies. We launched the Happy Work, Happy Life campaign in our office to support to drive better motivation and the engagement and the employee retention. So basically, we are trying to find a better work to personal life balance for our employees. After the successful supplier conference we had in end of February, we had done a lot of joint business planning workshop, one-on-one meetings with our suppliers and our merchandising teams to better plan together for the year. And we continue investing significantly in training and development. So in Q4, you may remember we did a lot of, for example, the customer service training for store staff. In Q1, we did a lot of training with our merchandising team. On the community focus, some recent CSR activities that we have been doing. On the 4th of January, we arranged the 23rd anniversary celebration and offered almost 11 million baht to the Cardiac Children Foundation of Thailand. On the 5th of February, Pixie Foundation arranged the opening event of His Majesty the King Intellectual Development Exhibition at the Royal Park, Ratchaburi, Chiang Mai. So in conclusion, for the first quarter of the year, we delivered solid performance across our supply chains, with particularly strong growth in our healthcare and technical supply chain. Pixie, we continued our focus on quality of sales, which led to top-line decline, but our margin increased significantly throughout the line. We have now completely refinanced the Pixie acquisition-related debt with the third round of debentures that we did in March. And the good momentum of our synergy teams is continuing, and we are confirming our synergy target for the year. Thank you. Then we can move to Q&A. Is there? Can you go to the microphone? Can you go to keep microphone? Most honorable management of BJC and BIGC, most respected Mr. Rapi, I have to invite your kind attention to Money and Banking ranking on May 2017. The figures are as on 31st December 2016. You are ranked overall 94, BJC alone, but the biggest strength is shareholders' equity, ranking is 13, assets 14, market cap 16. And the lower you are going,
EPS 99, ROA 203, ROE 252, net profit margin 270. I would like to invite your kind attention that your biggest strength is in shareholders' equity and assets. When you combine both BIGC and BJC, all four parameters, market cap, assets, shareholders' equity, revenue, BJC is higher than BIGC, but not net profit and EPS are higher in BIGC. How the combination of these two giants will be the final outcome? You will maintain net profit and EPS increase continued. This is my question. I will repeat again. BJC and BIGC. BIGC is higher in net profit. EPS, BJC, BIGC, BIGC is higher in EPS. But all other parameters, BJC is excelling in business excellence. With combination, these two good attributes in BIGC, can you continue to sustain and maintain? This is my question to you. For the BJC, we including the cost of investment in BIGC too. So the NOPAT will be reducing by the interest cost. So I think if you will compare, you would pick up the interest of. Contributing to the net profit and business excellence in BIGC. BIGC is having EPS 7.77 and BJC is having 1.54. Lot of difference. Once you make the combination, how will be the EPS and net profit? That is the question. Another question is, you have converted debt into the debenture. Is this debenture revolving or perpetual? I think this is a wise decision to retain debt and equity both. These are the resources. And your average cost is 3.09 is nominal, and your profitability, all parameters, gross profit margin, EBITDA margin, and net profit margin are higher than cost of borrowing. So it's a wise decision to plow back debt and equity both into your organization. Just like to know, this is a perpetual or revolving debenture. What is the feature? I think it's not fair because par value of BIGC is 100 per share, but value is one baht per share. It's different around. Yeah. But you ask about the tenor of the debenture, right? So it's in various tranches from 3 to 10 years fixed. With the blended rate, actually for 122 billion baht that we currently have in debentures, the blended rate is 3.04. The 3.09 was the 40 billion baht tranche that we did in March. Getting debentures, revolving 3 to 10 years, what will be your credit rating and what is the credit rating agency name? Well, Any upliftment with the we combination of BJC? We are rated by TRIS. A+. ครับมีคำถามมานะครับหากที่ประชุมผู้ถือหุ้น BIGC อนุมัติการทำ tender offer แล้วทางบริษัทกำหนดทำ tender offer เสร็จสิ้นเดือนไหน So for this, the 16th of June, we will have the EGM for vote for the delisting of Pixie. After which we need permission from SET, which will take some weeks. I think officially it's within 30 days. After which we have to launch the tender offer. Tender offer period is 45 working days. So in that timeline, it would probably happen sometimes in later, mid to later part of September. I have one question for this. Delisting, is it compulsory? Because divestiture 10 to 30% is required by SEC, and you are already having 97 within your control of the group. But there are some exceptions in Thailand in SET. Maybank Kimeng, 95 plus they are holding. There's no delisting by Maybank. So
Is there any special approval required? You can approach. You have very, very good rapport with them. You are the second richest as per the new ranking, as per Forbes came yesterday in Bangkok Post. Congratulations for this. Please use your influence to continue as a listing company. Listing company is having high reputation and maneuver as compared to delisting. Seeing is believing. Monitoring is good by SEC and SCT for all good corporate governance. If there is a possibility 1%, please convert into 100% to continue as a listing. Yeah, the requirement at the SCT, it's 15% of free float. If you are not in compliance with that, then you have additional fees that you have to pay as long as you are not in compliance. And as BJC does not have plans to resell any shares back to market, so hence our board of directors proposed the delisting. Question. Delisting is proposed by the board of directors of BJC and BIGC or proposed by SEC? Board of directors. So Pixie's board of directors call for EGM to vote for the delisting. คำถามต่อไปนะครับปีนี้ BJC ตั้งเป้ารายได้เติบโตเท่าไหร่ Take this question what the target growth for each supply chain Okay. right Sure. ครับโดยปีนี้นะครับโดยกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องครับเราตั้ง target ไว้เติบโตที่ประมาณ mid single digit ครับในส่วนของกลุ่มธุรกิจประโภคและบริโภคครับตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ mid high single digit ครับdouble digit ครับโทษทีครับ mid double digit ในส่วนของกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคก็เป็น mid high double digit เช่นเดียวกันครับคำถามต่อไปงบลงทุนของ BJC ในปีนี้จะอยู่เท่าไหร่ครับใช้ทำอะไรบ้างในส่วนของ CapEx ของกลุ่มธุรกิจ BJC ในปี 2017 นี่เองก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 11 ล้านบาทครับก็ 7-8 พันล้านบาทก็จะไปในส่วนของธุรกิจ BIGC ในการขยายสาขา expansion plan อย่างที่คุณรามิได้กล่าวไว้ข้างต้น 9 hypermarket 2 market แล้วก็ขั้นต่ำ200 mini BIGC ครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นของกลุ่มธุรกิจ BJC เองโดยในปีนี้ก็จะมีการขยายเตาแก้วโดยคาดว่าต้องใช้เงินประมาณ 3-4 พันล้านบาทเนื่องจากมีการสร้างเตาแก้วเพิ่ม2เตาครับคำถามต่อไปครับ BJC มีแผนที่จะซื้อกิจการเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่หากมีแผนจะซื้อธุรกิจประเภทใดอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศโดยในปีนี้นะครับ BJC ก็อย่างที่คุณรามี่ได้กล่าวไว้ข้างต้นว่าจะโฟกัสในส่วนของธุรกิจรีเทลเพิ่มมากขึ้นครับโดยในขณะนี้เองทางกลุ่มธุรกิจมีแผนที่จะขยายกลุ่มธุรกิจ BIG4 นี่เองไปเปิดสาขาแรกที่ประเทศแคนเบอเรียครับประเทศเขมรในปี 2018 นี่เองหลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยประเทศลาวครับ Do we have any plan to do business in Thailand right now? No. Thailand. Do we have investment? No. In BJC? Well, we are investing in capacity in packaging supply chain. Did you mention that? แล้วก็เช่นเดียวกันครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วครับก็คือมีการขยายกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วที่ได้เพิ่มกำลังการผลิตเข้าไปครับโดยเตาแรกจะเสร็จสิ้นในเริ่มผลิตได้ในไตรมาส 4 ปีนี้เพิ่มกำลังการผลิตที่300 ตันต่อวันแล้วก็เตาที่5ขยายกำลังการผลิตได้ที่400 ตันต่อวันในควอเตอร์ 2 ปีหน้าครับOkay, I can take this. So there is a question, proportion of revenue from private labels. As I mentioned in Q1, Pixie's private labels contributed about 6.9% of our sales. In our 5-year target, so by the end of 2021, we are targeting this proportion to go up to 15%. 15. So we are working now a lot. We are
introducing. I mean, we are working with BJC, using the R&D capabilities of come up with the new product, new SKUs. We are looking to move the existing SKU manufacturing to BJC when it makes a commercial sense. Like for example, the Happy Bad tissue paper, which is #1 selling private label for Pixie, which we moved in September last year. We still had in paper SKUs. Currently, we have 10 additional paper SKUs that we are also looking to move at some point. This is the 2050 and the tender offer price. Is it Yeah. ทำไมราคา tender offer ครั้งนี้ถึงต่ำกว่าครั้งก่อนมาก 225 เทียบกับ 250 บาท ไม่ทราบเกิดจากปัจจัยใดเป็นสำคัญ So the last year's tender offer price of 250 baht included the control premium to acquiring the controlling stake of the company, whereas this year's is no longer controlling premium. Okay, there is a question about mini Pixie expansion. How many of our stores that we are opening this year are targeted to be franchise stores? So the target for new stores we have currently is about 50-50. So if we open 200 stores, we expect to open 100 stores that we own ourselves and 100 stores that we franchise. ต่อไปครับการเปิดสาขาไฮเปอร์มาร์เก็ตในอีก 5 ปีข้างหน้าไม่ทราบว่าจะเปิดสาขาปีละกี่สาขาโดยเบื้องต้นทางบริษัทให้ไกด์ไลน์ปีต่อปีครับโดยในปี 2017 นี่เองทางบริษัทจะเปิดไฮเปอร์มาร์เก็ตที่ 9 สาขาครับในส่วนของปีหน้าทางบริษัทก็กำลังศึกษาเพิ่มเติมอยู่แล้วยังไงถ้าเกิดทราบคำตอบจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับในห้องมีคำถามไหมครับผมเนี่ยเขมรเนี่ยอยากเห็นกี่แห่งนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยจะเปิดในปี 2018 เบื้องต้นเขมร 2018 เป็นในปี 2018 จะเปิด1สาขาก่อนเป็นฟอร์แมตไฮเปอร์มาร์เก็ตครับหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยประเทศลาวแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นในปีเดียวกันหรือเปล่าแต่คือประเทศต่อไปที่ตามมาคือประเทศลาวครับไฮเปอร์กันครับแต่ในลาวเรามีกลุ่มธุรกิจที่เป็น convenience store เหมือนกันก็คือ M Point Mart คือตอนนี้ปัจจุบันมันอยู่ที่44สาขาทางบริษัทอาจจะมีการ convert ตัว CVS ตัวนี้เป็น mini Big C เป็นไปได้เหมือนกันครับใช่ครับซึ่งเรามีไลเซนส์อยู่ที่ประเทศลาวใช่ MM Market หมายถึงตัวเมโทรเก่าใช่ไหมครับคือปัจจุบันตัว MM Mega Market เวียดนามเนี่ยยังอยู่ภายใต้ของกลุ่ม TCC แต่ทางกลุ่มบริษัท BJC เข้าไปบริหารโดยในระยะ medium term 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราทางบริษัทเราก็จะพยายามทำให้ผลประกอบการนี้เป็นบวกกลับมาก่อนแล้วเราจะเอากลับมาให้ shareholder เนี่ยโหวตอีกทีหนึ่งว่าอยากจะให้กลับมาอยู่ในกลุ่ม BJC หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าทาง shareholder โหวตโอเคปุ๊บก็จะมาอยู่ under BJC ครับผมCan you explain more about the hub concept, the restructure hub concept? What did we do? For the mini Pixies? You mean that? Yes. So we divided our stores, depending where they are located and what style of stores they are now divided between these hubs. I get them here. So we have residential area stores, we have wet market type of stores, gas station, tourist, then there's stores that are close to school, university or office, and hospital stores. So as I mentioned, for example, if it's at the gas station, the focus in assortment would be more on the snacks and the beverages. Maybe in residential areas we would have more top-up kind of shopping items. I mean, they have similar items too, but the focus, there can be some differences in assortment. I'm having one beautiful question to you regarding your margins, net profit margins and sales percentage. I am comparing sales percentage and margin percentage. Margin percentage number 1 is PSC 9.7, number 2 STSC 8.5, MRSC 6.4%, CSC is the lowest 3.1. As compared to your sales percentage, mix
14%. No, first is 68 MRSC, means Big C, 68%. Number 2 is 14% PSC. Number 3 is CSC. Number 4 is STSC. The item which is contributing higher, you can see the upper quartile, median, and the lowest. Lowest is contributing is CSC. You can reduce that one in your sales mix. And the quartile which is fetching you 9.7% PSC, you can increase the revenue. This will help you if you change this quarter to quarter. This will elevate your total profit in amount and also gross profit margin in percentage to each sector or each mix. This is my kind suggestion submitted to you. Yeah, as we mentioned, we are also adding the capacity in packaging supply chain. So we have 300 tons additional capacity coming online in Q4 and 400 tons in Q2 next year. The capacity is already allocated, and it will help us to stop importing the products from Turkey and China. การขยายบรรจุภัณฑ์แก้วอะค่ะเตาที่4เนี่ยจะเปิดควอเตอร์4ปีนี้ถูกไหมคะ ใช่ครับผมจะเริ่มทำการผลิตได้เป็นล็อตแรกคือควอเตอร์4ปีนี้ครับ แล้วก็ capacity มี 300 ตันต่อเพิ่ม300 ตันต่อวันครับ แล้วก็เตาที่5เนี่ยก็คือ operate Q2 ปีหน้า ถูกต้องครับผม 4,000 ตันต่อวัน 400ครับ400 ตัน 400ขอโทษค่ะ ครับ แล้วรวมทั้งหมดบรรจุภัณฑ์แก้วทำให้ total capacity เป็นกี่ตันนะคะ คือปัจจุบันอยู่ที่ 2,735 ตันครับผม 2735 ณ ปัจจุบันบวก 300 แล้วก็บวก 700 เราก็จะกลายเป็นเบอร์ 1 ในเมืองไทยอะครับผม อันนี้เราเซิร์ฟ domestic หรือว่า export นะคะ มีทั้ง 2 ส่วนครับแต่ส่วนใหญ่คือเป็น domestic ซะมากกว่าครับ domestic กี่เปอร์เซ็นต์ major เลยใช่ไหม major เลยครับผม คือ 50% เราคือเซิร์ฟไปกับทางในเครือคือไทยเบฟครับส่วนอีกที่เหลือนี้ก็คือเซิร์ฟในเป็น third party ครับ ในส่วนของ consumer product นี่มีลงทุนไหมคะปีนี้ minor investment นะครับสำหรับการ improvement เรื่อง production นะครับแต่ improvement เรื่อง production process เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราคงไม่มี major investment สำหรับ consumer ครับตอนนี้กำลังซื้อเป็นไงคะ5 เดือนนะคะเรียนตรงว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่ถ้าถามว่าในแง่ยอดขายเรากลับดีขึ้นเนื่องจากว่าเรา rebranding product ทั้งหมดใหม่ครับผมนอกจากตัวเทสโตแล้วมีทำอะไรอีกไหมคะที่จะปรับมีเทสโตมี Party Dairy แล้วก็มีโตโซที่เรา launch product เรา launch ใหม่ด้วยครับอันนี้ทำไปหมดแล้วใช่ไหมคะทำไปหมดแล้วครับซึ่งถ้าเกิดดูในส่วนของขนมครับในไตรมาสแรกก็ยอดขายเพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่อนข้างดีเลยครับได้ผลตอบรับค่อนข้างดีเลย Okay, there is a question. There's few questions in this question, so I start with the first. Pixie's revenue growth outlook. What is the expected same-store sales growth for Pixie in 2017? Well, for the first half, you will still see deep negative same-store sales because of our decision to stop the unprofitable sales practices in mid last year. So in Q1, our same-store sales growth was negative 20. In April, it was in mid-teens negative. May was slightly weaker, but also in teens negative. So I would expect the first half to be in somewhere in teens, high teens, mid-teens negative. Second half, we are expecting Pixie to return back to the positive same-store sales, as there is no more base effect from discontinuing these sales. So Q3 will be the first quarter that you will see the real underlying same-store sales, at which point we expect to get back to positive same-store sales in low single digits. So maybe around 1 to 2%. What is the factor that you are confident that in the second half of this year the same-store sale will be positive? Well, in fact, already in April we would have been positive if our best assessment to remove the unprofitable sales, the base effect, we would have been already positive in April. Then there is a question about healthcare and technical supply chain. What were the main factors driving high growth in this segment? Well, the healthcare has been very steady over many years and continues to do well. And now the technical supply chain, the biggest part of technical supply chain we have is the Thai Scandic steel, the galvanized steel structure manufacturing.
And since mid last year, we have had a good backlog of orders on that side also. So for this year, we have a big backlog of orders, and we are filling for next year already. So that's why we give a guidance at the beginning of year that we expect the healthcare and technical supply chain to grow in the double-digit same-store sales. Top line growth. And for that's a target for the revenue growth in this segment. In 2017, we are expecting double-digit top line growth. We have not yet given guidance for 2018. But as I mentioned, in technical supply chain, we are already filling the backlog for 2018. I have one question more regarding MRSC supply chain. 68% revenue. This is big one. Can you have some breakup of BIGC by segment? BJC is putting nicely in for supply chain for last many quarter and years. So we are very comfortable to know inside how supply chain is monitored in BJC. But in MRSC, BIGC, 68%, just one figure. Can you have the breakup? You have more breakup in the segments yes, and sure. the supply chain. This will be monitored well, and we will know which supply chain sector is giving you more. Also, if you are interested in notes to financial statement, if you look segment performance, you can see how much of that is coming from our big store formats and how much is coming from smaller stores. Hypermarkets are still the main contributor, so it's I don't remember what exactly was it, but it's closer to 90, 80, maybe 86, 87%. Then on the smaller stores, mini Pixie is larger now than the Pixie market, as we have been expanding more on the mini Pixies. I'm having another beautiful question to you. One Bangkok is coming at the corner of Wireless Road and Rama 4. And this was known to us through Bangkok Post ranking of 10 top richest person. And the top management is ranked second richest. And they mentioned that one Bangkok is coming. That is one side biggest investment in the real estate. Are you also proposing to open BJC, any of? Sorry, at the moment I don't have information. Because this is within your own house, own business house. ขอถามนิดนึงนะคะไอ้การลงทุนของ Big C ในปีละ 7,000 ล้านเนี่ยมันทำมาเป็นอัตรานี้ตลอดแล้วก็มันจะทำไปอีก 3-5 ปีนี้ได้ไหมคะในการลงทุนแบบนี้ค่ะปีละ 7,000 ล้านโดยต้องบอกก่อนเลยครับว่าที่ผ่านมาทาง Big C ไม่ได้ขยายสาขามากขนาดนี้เลยครับหลังจากที่ BJC เข้ามาบริหารแล้วเนี่ยทางผู้บริหารมีวิชั่นที่ค่อนข้างมั่นคงครับว่าจะมีการขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะโดยหนึ่งในสิ่งที่เน้นก็คือจะขยายสาขาของมินิบิ๊กซีครับขั้นต่ำคือ200สาขาในปี2017มินิบิ๊กซีนี่จะ200สาขาสปีดจะเป็นแบบนี้ในอีก 3-5 ปีได้ไหมคะเดี๋ยวผมขอสำนึกนะครับก็คือจากที่ก่อนหน้านี้คุณรามี่ได้พูดไปแล้วว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของมินิบิ๊กซีตัว DC ตอนนี้เรามีข้อจำกัดคือเรารองรับได้แค่600สาขาคือเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา3 อาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยครับทางบริษัทได้มีการสร้างมินิบิ๊กซี DC ใหม่ขึ้นมาซึ่งสามารถรองรับได้ประมาณ 1,000 สาขาก็รวมกันแล้วก็ประมาณ 1,600 ถึง 1,700 สาขาครับก็เลยคาดว่าทางบริษัทก็มีวิชั่นที่จะเปิดสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว 1,600 นี่จะไปถึงปีไหนอะคะคือในเป้าหมายในมีเดียมเทอมครับทางคุณอัศวินเนี่ยอยากให้ทางมินิบิ๊กซีเราเนี่ยเป็น strong number 2 ในประเทศไทยคือเราไม่สามารถเทียบกับ7-11ได้อยู่แล้วเพราะเขามีสาขาค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราอยากจะเป็น strong number 2 ในประเทศไทยเนี่ยครับมีเดียมเทอมของเรานี่กี่ปีคะผมมี medium term Can you translate first to me what you answered I just told you that we will be strong with mini big C so she asked how we can open mini big C for mini big C's yes as we mentioned our vision is to be strong number 2 in convenience stores in Thailand, and you can see it from our capacity addition for the supply chain. So we are now currently building the distribution center that will take our total capacity to 1,700 stores. What's the medium term? I think it depends who you ask, but it would mean 3 to 5 years. That's the typical one.
but to Can you be discuss about the investment of 200 mini Big C this year? if the store is owned by us, the average cost for us is about 4.5 million baht. 4.5 4.5 million baht per store. Of the total 200 store, how many store come from franchise? We target 50-50. 50. Yes. So if it's franchise store, we still have some investment. I mean, we invest in the signage and the IT systems and some of those, but it's quite small from our part. If can we say that you will continue to invest about to open about the 200 mini Big C store over the next 3 to 5 years? I think we would like to have opened already more this year, but as we mentioned, our current DC that we have in mini Pixie is capable of handling about 600 stores. And by the end of this year, we will be somewhere above 650 stores. So we are at the maximum capacity of that DC. So that's why when the new DC opens in Q1 next year, then we can potentially expand more. But I cannot say yet what's the exact number. But The new distribution center for mini Big C to be open the first quarter next year in Pathum Thani, right? no, in the Thanyapuri. Or Thanyapuri. Now under construction, right? Yes, we just started 3 weeks ago. This is the second DC distribution for mini Big C, right? Yes. So the first mini Big C DC we built in Thanyapuri was in fact the first DC we own and operate ourselves. I have one question more on your financial management and business excellence. Cash conversion cycle of BJC and Big C, and what is the positive operating cash flow you have? You are continuing to go investing, having commitments, and how much you will be having free cash flow, means fiscal discipline you will continue to maintain. We'd like to observe. Well, We expected that free cash flow would be like from our operation would be turned to be for our investment. already, I mean, for this year, our group capex is about 10 to 11 billion baht. For the finance costs, it will be somewhere 4.5 billion baht. If you look pro forma EBITDA last year, if we would have been 100% combined since the beginning of year, would have been already about 19 billion baht. And your cash conversion cycle? How many days? Well, for Pixie, it's negative cash conversion cycle but our inventory days, though, last year increased somewhat because we did not anymore have the buying freeze at the end of the year, as we are now more concerned about providing availability to our customers, so avoiding the out of stock. Whereas in the past, we used to have some period that we would not buy additional inventory at the end of the year. How much sale of mini Big C contribute to the Big C total? But it's slightly below 10. I think in Q1 it was around 8-9%. And over the next 5 years, it double, can be double. Well, it has been, when I joined Pixie 6 years ago, we were almost 100% hypermarket. So now it's as we are ramping up the expansion, it's going to increase. But I don't have the exact target to give it. It really depends. I will suggest you to, can you include first slide in your presentation, introduction about BJC and BJC and your IoT stars and ranking by trace or fish. So this will give us at a glance that how stronger you are. Sure. Secondly, always give operating positive cash flow some ideas. Any company which is having operating cash flow, even negative investing, we like that you are a value company and growth company. We trust that you will continue to have both. Thank you. Thank you for your suggestion. Is there more question or no? No, that's it. So คุณทีจะเมนชั่นเรื่อง Central Kitchen หน่อยไหมครับขายของไม่หน่อยโอเค
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับผมงั้นถ้าไม่มีขออนุญาตจบการแถลงผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2017 นะครับแล้วพบกันใหม่ในไตรมาสหน้านะครับสวัสดีครับ